Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев. Акӑ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Плана вунӑ районта пурнӑҫланӑ. Республикӑри хуҫалӑхсем палӑртнӑ лаптӑксен 97 процентне акнӑ. Пурӑнмалли тата канмалли майсене лайӑхлатнӑ. Белые камни лагерьте ачасене йышӑнма хатӗрленсе 7 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Тахҫанах кӗтнӗ кӗнеке шкулта чӑваш музыкине халӗ ятарлӑ пособипе вӗрентме пултарӗҫ. Чӑваш Енре тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 000 гектар акнӑ. Ку вӑл палӑртнин 97 проценчӗ. Вунӑ районта плана тултарнӑ. Республикипе ҫураки лаптӑкӗ 10,5 гектар ӳснӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ чӗр таварлӑх туса илекен культурӑсене ытларах акнӑ. Вӗсем 12 000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗрулмине вара 6,5 гектар лартнӑ. Ытти регионти пекех республикӑра кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкне пӗчӗклетнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ҫӗрулми туса илессинче ҫӗршывра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа ку таранччен ҫӗнсе илнӗ ыр ята малашне те тытса пырасчӗ терӗ. Республикӑра пахча ҫимӗҫе упрама, ӑна тирпейлесе тупӑшлӑ сутма майсем пуррине каларӗ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса ӗҫлекенсене кӑҫал та патшалӑх енчен пысӑк тимлӗх пулӗ. Хресченсене пурӗ 2 миллиард 331 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 10% нумайрах. Шкул ачисемшӗн кӗтнӗ вӑхӑт ҫуллахи каникул ҫывхарчӗ. Вӗсен канӑвне тӗрӗс те усӑллӑ йӗркелес енӗпе республикӑра 456 лагерь уҫӗҫ. Вӑл шутра 355-шӗ шкул ҫумӗнчисем, 21-шӗ хула тулашӗнчисем. Пӗлтӗр республикӑра 99 000 ачан сывлӑхне ҫирӗплетнӗ пулсан кӑҫал 102 000 ытла ҫын канӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра 84 000 вӗренекеншӗн лагерьсен алӑкӗсем уҫӑлӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче вырнаҫнӑ Белые камни физкультурӑпа кану центрӗнче пулса курчӗ. 27 ҫул каялла уҫӑлнӑ лагерь 1996 ҫултанпа спорт министерствин шутланать. Ҫак вӑхӑтра вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Иртнӗ ҫул республикӑн финанс министерстви кану центрне ҫӗнетме 7 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫапа лагерьти пурӑнмалли, канмалли майсене лайӑхлатнӑ. Апат хатӗрлемелли вырӑна юсаса ҫӗнӗ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Столовӑйӗнче это кунта это пӗтӗмпе тӗппи-йӗрӗпе ремонтсем туса ирттертӗмӗр. Рабочисем пурӑнмалли ҫурта тӗп йӗртен это ремонт туса это пӑрахрӑмӑр это крышисене ҫӗнӗрен витсе это шалтан, тултан пӗтӗмпех ремонт туса пӑрахрӑмӑр. Пирӗн кунта это газовое отопление. Газовое отопление это пур пирки это ҫав объекта эпир чӑнахах та пӗтӗмпех ҫӗнӗрен ремонт турӑмӑр. Уже ҫулӗсем те пур ӗнтӗ, это уна это ремонт тумалли, ҫавсене это пӗтӗмпех туса пӗтертӗмӗр. Белые камни Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Кунта ачасене шыва кӗрсе савӑнма ятарлӑ вырӑн та пур. Пляжа пӗчӗк кимӗсен патшалӑх инспекцийӗ тӗрӗсленӗ, унти шыва лабораторире экспертиза тунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шыва кӗмелли тапхӑра уҫма ирӗк панӑ. Пӗр сменӑра лагерь 450 ачана йышӑнма хатӗр. Канма, выляма, сывлӑха ҫирӗплетме, тӗрлӗ енлӗн аталанма майсем ҫителӗклӗ. Кӑҫалхи программӑна Раҫҫейре экологи, республикӑра ашшӗпе амӑшӗн ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе йӗркеленӗ. Ятарласа вӗреннӗ вожатӑйсем те ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Ку лагерьте пӗрремӗш хут мар. Пӗлтӗртенпе ӗҫлетӗп ку лагерьте. Ҫак лагерь мана питӗ килӗшет. Ҫак лагерьте канма та кӑмӑллӑ, ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Ачисем питӗ маттур, савӑнӑҫлӑ. Вӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑл. Вожатыйсен коллективӗ те питӗ хавас кӗтсе илет кашни ҫӗнӗ ҫынна. Пӗлтӗр пӗрремӗш хут ӗҫленӗренпе пӗр смена кӑна ӗҫленӗ. Ку ҫул эп ҫулла тӑрӑшшӗпе ачасемпе вӑхӑта ирттересшӗн, хамӑн мӗн пултарнине вӗҫ ачасене парасшӑн, ачасем пултарнине хама илесшӗн. Волейболла, баскетболла, футболла вылямалли лаптӑксем, вӗрен тӑрӑх ҫӳремелли парк пур лагерьте. Пирӗн пата килекен ачасен тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Кашни саманта усӑллӑ та кӑсӑклӑ, асра юлмалла ирттерме тӑрӑшӑпӑр, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Александр Яковлев. Ҫурт тума пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвӗ республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра татӑлмалла. Шупашкарта ҫакнашкал пӗр пӳрт туса пӗтермелле. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫурт никӗсне 2007 ҫулта хывнӑ. Строительство компанийӗ ҫука юлсан ӗҫ чарӑнса ларнӑ, 3 ҫул каялла ку объекта урӑх организаци илнӗ. Лав вырӑнтан тапраннӑ. Ҫавах татса паман ыйту та чылай ҫурта ӑшӑ, шыв, электричество тытӑмӗсемпе ҫыхӑнтарман. Халӗ компани ҫакна тума кирлӗ документсене пуҫтарать. Ӗҫ мӗнле пынипе министрсен кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин паллашрӗ. Ҫурта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама чӑрмавсем пулмалла мар, терӗ правительство пуҫлӑхӗ. Наци библиотекинче чӑваш музыка литератури ятлӑ вӗренӳ кӗнекин хӑтлавӗ иртрӗ. Шкул ачисемпе пӗрле уява культура деятелӗсем, музыкҫӑсемпе вӗрентекенсем пухӑнчӗҫ. Музыка литературине пулас музыкҫӑсем шкулта вӗренеҫҫӗ. Вырӑс тата чикӗ леш енчи музыка культурипе паллаштаракан учебниксем пулнӑ-ха. Чӑваш музыкине вара кам мӗнле пултарать, ҫавӑн пек кӑна вӗренткеленӗ. Гуманитари институтӗнчи ӑсчахсемпе музыка училищинче вӗрентекенсем пӗрле пухӑнса чӑваш музыкин историне вӗрентекен кӗнекен пӗрремӗш пайне хатӗрлесе кӑларнӑ. Унта тӑван халӑх юррисемпе йӑли ҫинчен ача-пӑчана ӑнланмалла ҫырса кӑтартнӑ. Учебникпе пӗрле фонохрестомати те пур. Темӑсене уҫса паракан тӗслӗхсене вырнаҫтарнӑ. Вӗренӳ хатӗрӗн авторӗ Любовь Бушуева музыковед хӑйне пулӑшакансене уйрӑмах наука редакторне Михаил Кондратьева, хрестомати хатӗрлекен Светлана Макарова музыковеда чунтан саламларӗ. Культура историнчи чӑннипех пысӑк пулӑм республикӑмӑрти вӗренӳ, культура тата информаци министерствисем пӗрле тачӑ ӗҫленипе пулчӗ, терӗ хӑйӗн сӑмахӗнче Светлана Макарова. Вӗренӳ министрӗ Юрий Исаев кӗнеке хатӗрлекенсене саламланӑ май кун евӗр япала ачасене кӑна мар, хӑйне хӑй вӗренсе ӑслӑ ҫын пулакансене те питӗ усӑллӑ терӗ. Культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов мӗн тери тата хӑҫантанпах кӗтнӗ эпир кун пек кӗнекене, культурӑллӑ халӑхӑн ун евӗр япаласем пулмаллах тесе палӑртрӗ. Кӗнеке хаклавӗ уяв пекех иртрӗ. Шкул ачисемпе студентсем, музыка училищинче вӗрентекенсем унта тӗпченӗ хайлавсене шӑрантарчӗҫ. Чӑваш ташшисемпе Шупашкарта ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче вӗренекен ҫамрӑк ӑстасем паллаштарчӗҫ. Педуниверситетӑн Юрай ансамблӗ чӑваш фольклорӗн чи илемлӗ тӗслӗхӗсене янратрӗ. Любовь Бушуева автор кун евӗр кӗнекене республикӑмӑрта пӗрремӗш хут кӑларатпӑр. Маншӑн ҫак ӗҫе хутшӑнни Пысӑк чыс. Федор Павлов хӑй вӑхӑтӗнче музыкӑна пулас ӑрӑва харпӑр хӑй халӑхӗн чаплӑ тӗслӗхӗсенчен пуҫласа вӗрентмелле. Каярах вара тӗнче музыкине куҫма ҫӑмӑл пулать тесе тӗрӗс каланӑ. Тӗп тӗллев вара ҫамрӑксен чунӗсене музыкӑпа пӗрле этика, мораль, халӑх еткерне ҫитерсе хӑварасси терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Виктор Степанов. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинкере вӑйӑ карти ҫавӑрнӑ. Шупашкарти спортсмен вара каратэ енӗпе тӗнче чемпионатӗнчен ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Кун пирки тӑхтав хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама пирӗнпех пулӑр. Что отличает нас от европейцев? Заботимся о здоровье, когда его уже нет. Алан Клиник. Медицина европейского уровня. Лечение геморроя и трещин без боли, без операции. Помните, важно обратиться к врачу вовремя. Алан Клиник. 55 6 555. Аван-и пирӗн килес халӗ ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Алан Клиник медицина центрӗ. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче кӑнтӑрла Чӑваш Енре кӑштах пӗлӗтлӗ ҫанталӑк, Канашра уяр, Ҫил кӑнтӑрпа кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнчен, ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра пӗр-икӗ метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Республикӑра 13-15 градус ӑшӑ, Шупашкарта 13. Атмосфера пусӑмӗ 749 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 45% таран. Ҫанталӑк ҫинчен Четыре лапы ятлӑ талӑкӗпех ӗҫлекен пӗрремӗш ветеринари клиники пӗлтерет. Усрава илнисемшӗн эпир яваплӑ. Ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Они встречают вас у порога. Они ценят все. Первая круглосуточная ветеринарная клиника «Четыре лапы» поможет сохранить здоровье ваших питомцев. Все виды ветеринарных услуг, а при необходимости и выезд врача на дом. Звоните 38 32 03. Кухня Фикс Прайс. Все кухни по 37 тысяч рублей. Трехметровые и угловые. Эмаль фасада МДФ. Импортная фурнитура с доводчиками. Качество от известного производителя. Найди дешевле. Отдадим бесплатно. Телефон 49 77 37. Приглашаем в парк-отель «Лента», где все условия для семейного и активного отдыха в Заволжье. К услугам отдыхающих комфортны одно- и двухэтажные деревянные дома вместимостью до 25 человек. Сауна, беседки с мангалом, кафе, аренда спортивных товаров, бесплатный Wi-Fi. Телефон 49 0050, код города 8352. Парк-отель «Лента». Отдохните на природе с комфортом. Так-так, и что тут случилось? Беда, Ваня! Да разве это беда? Есть же еврочехол! Подойдет на любой диван, кресло. Приятно на ощупь. Защитит от грязи, от когтей животных и других обстоятельств. Еврочехол. Вот наше решение. Подружки обзавидуются. Имидж Оптика празднует 20 лет четкого зрения. Совершай покупки и выиграй автомобиль. Больше покупок, больше шансов. Поехали! Увидимся в Имидж Оптике. Имидж Оптика. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста. Эфирте Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ачасен пӗтӗм тӗнчери кунне тата ҫимӗке хатӗрленессине Шупашкар хула администрацийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӗрлӗ тӳрем икӗ кун ачасен аллинче пулӗ. Ыран, сӑмахран, унта шкул ҫулне ҫитменнисен балӗ иртет. Унта пин ытла ача хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Уявра ҫавӑн пекех чи лайӑх педагогсемпе воспитательсене чыслӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пурне те ирхи зарядкӑна йыхравлаҫҫӗ. Унта вара 10,000 ача тӗрлӗ хускану тумалла. Вӗренекенсене ҫавӑн пекех ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерӗҫ. Уявра концерт, тӗрлӗ вӑйӑ конкурс пулӗ. Юлашкинчен пурне те мороженӑйпа сӑйлӗҫ. Кӑсӑклӑ программа Николаев ячӗллӗ паркра та хатӗрлеҫҫӗ. Унта вырӑс драма театрӗн артисчӗсем спектакль кӑтартӗҫ. Зоокӗтесри чӗрчунсемпе те вӑл кун тӳлевсӗрех паллашма май пулӗ. Канашлура ҫавӑн пекех Ҫимӗкре транспорт мӗнле ҫӳрессине сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес шӑматкунпа вырсарникун Фучик урамӗнчен пуҫласа чукун ҫулӗ таран машинсене кӗртмӗҫ, масара обществӑлла транспортпа ҫеҫ ҫитме пулӗ. Шупашкар влаҫӗсем автобуссем кашни тӑватӑ минутран ҫӳрӗҫ тесе шантараҫҫӗ. Ҫимӗк тӗлне ҫавӑн пекех хулари мӗнпур масара тирпейлеҫҫӗ, вӗсем патне илсе пыракан ҫулсене юсаҫҫӗ. Ку уява хутшӑнма тата курма пӗтӗм тавраран пуҫтарӑнаҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинкере чӑваш вӑййи иртрӗ. Халӑх культурине упракансем тата ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе пыракансем ҫак ырӑ йӑлана 20 ытла ҫул тытса пыраҫҫӗ. Чӑваш вӑййине пучинкесем пӗтӗм яваплӑха туйса тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫи-пуҫ ҫӗлеҫҫӗ, юрӑ-ташӑ вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа хутшӑнакансен шучӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Ятарласа курма килекен те чылай. Сумлӑ хӑнасене пучинкесем ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Пучинке вӑтам шкулне хапӑл туса йышӑнатпӑр. Тав. Астивсе пӑхсамӑр чӑваш ҫӑкӑрпе тӑварне. Малтан вара ҫӑкӑрне пуҫлар. Ҫӑкӑрпа тӑвар ялан сӗтел ҫинче пултӑр. Эпир килсессӗн ан катӑлтӑр ҫӑкӑр тӑварӗ. Уява ял халӑхӗ хастар хутшӑнчӗ, ушкӑнсем ҫине пайланса вӑйӑ картине тӑрса савӑнчӗ. Пӗтӗмпех чӑваш йӑли-йӗркине пӑхӑнса тата мӑн асаттесем вӗрентнине асра тытса. Чӑваш культурине упрасси пирӗн тӗллев, теҫҫӗ Пучинке шкулӗнче вӑй хуракансем. Ҫавӑнпа та уйрӑмах ҫамрӑксене уява явӑҫтараҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен халӑх йӑли-йӗркипе паллаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ ку пӗлӳ ҫурчӗ республикӑри чи лайӑххисем шутӗнче. Вӑл Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ конкурсра та палӑрнӑ. Пӗлтӗр, астӑватӑр пуль, эпир республикӑра чӑвашлӑх аталантаракан чылай шкул конкурс ирттертӗмӗр, ӑмӑрту ирттертӗмӗр. Ҫак ӑмӑртӑва Путинке шкулӗ хастаррӑн хутшӑн иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Мӗн тери пуян чӑвашлӑх ҫакна палӑрса тӑрать. Тумӗ, юрри-ташши, вӑл кӑна мар. Шкул ачисем пӗрремӗш класран пуҫласа вуннӑмӗш класс таранах ҫак уява чунтан ирттереҫҫӗ. Пирӗн университетра чӑваш филологи уйрӑмӗнче кашни курсра тенӗ пекех ҫак Пучинке шкулне пӗтернӗ студентсем пур. Акӑ ӑҫта тухаҫҫӗ иккен вӗсем. Вӗсен чӑвашлӑх туйӑмӗ ӑҫта аталанса пырать? Вӗсен чӑвашлӑх туйӑмӗ шкулта аталанса пырать. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫ ирттерни вӗсене ҫав енӗпех малалла ӑнтӑлма хистет, ҫав енӗпех малалла утӑмсем тума пулӑшать. Вӗсем пирӗн патран вӗренсе тухса малалла чӑвашлӑха аталантарма ытти шкулсене тухса каяҫҫӗ. Пучинкесен ырӑ тӗслӗхне тӗпе хурса ытти районта та чӑваш вӑййине ирттерес тӗллевлӗ. Шупашкар районӗнче кӗрекен Тутаркасси шкулӗнче ӗҫлетӗп. Кунтах пурӑнатӑп. Эп ҫав пурӑннӑ вӑхӑтра вӑйӑ каҫ ирттерсе пӑхрӑмӑр. Аслисемпе ҫеҫ. Ну, кун пек ҫамрӑк ачасемпе ирттерни пулман. Халь эпӗ ҫакӑнта иккӗмӗш хут килетӗп. Пӗлтӗр ирттернӗ хыҫҫӑн, пӗлтӗр курнӑ хыҫҫӑн шкулта хатӗрленме пуҫларӑмӑр вӑйӑ каҫне ирттерме. Ҫавӑнпа та паян кӑҫал тепре чӗннишӗн савӑнса васкасах килтӗм. Ҫак вӑййа хамӑр шкулта ирттерсе пӑхасшӑн. Ачасене кӑтартасшӑн. Пӗлтӗртенпе ҫунатланса, хӑпартланса пурӑнтӑм. Айтӑр япала пухмалла выляр. Выляр! Эпӗ шутлатӑп. Ял халӑхӗ хӑйӗн пултарулӑхне юрӑ-ташӑра ҫеҫ мар, тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшса кӑтартрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пылак ҫимӗҫпе хавхалантарчӗҫ. Кӗлентӗр ҫыххи ҫакса ячӗҫ. Иван Яковлевич Яковлев чунне пырса тивнӗ, нумай ют ҫӗршыв тӗпчевҫине тӗлӗнтернӗ вӑйӑ карти мана та чунтан тӗлӗнтерчӗ, савӑнтарчӗ, хавхалантарчӗ. Наци тумне кунти ҫынсем хӑйсем хатӗрлеҫҫӗ, тӗрлӗ шӑв-шава тата эрешпе илемлетеҫҫӗ. Шкулта вара ачасем валли ятарласа кружок та йӗркеленӗ. Унта ҫамрӑксене тухья-хушпу ӑсталама вӗрентеҫҫӗ. Тумӗсене ӗнтӗ вӗрентекенсем хӑйсем хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫлеме пӗлекеннисем хӑйсем ҫиеҫҫӗ. Кам пултарайманнисем темелле ҫӗвӗҫсене ӗҫлеттереҫҫӗ. Пирӗн ялта ҫӗвӗҫӗсем нумай. Пучинкесем ҫитес ҫул та уява паллӑ тӑвас, вӑйӑ урлӑ ачасене халӑх культурине явӑҫтарас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Зоя Яковлева. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ тӗнче чемпионатӗнче Кёкусинкай енӗпе палӑрнӑ. Румынире Сибиу хулинче иртнӗ ӑмӑртӑва 45 ҫӗршывран спортсменсем хутшӑннӑ. Вӗсем виҫӗ ӳсӗм ушкӑнӗнче тупӑшнӑ. Пирӗн атлетсем пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине 17 хут хӑпарнӑ. Ҫав шутра Шупашкарти «Сенсей» клубра ӑсталӑхне туптакан Елена Зайковская та вӑл Олимп резервӗн пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче вӗренет. Тӗнче чемпионатӗнче пӗрремӗш хут хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Малтанхи тытӑҫура Елена унӑн хӑмӑр пиҫиххи Венгри спортсменне Европа чемпионне Мариэлла Любеновӑна, финалта вара Голландирен килнӗ Тамара Бендрабана парӑнтарчӗ. Паян тӗнче чемпионне Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче «Сенсей» клубри юлташӗсем кӗтсе илчӗҫ. Унӑн тренерӗ Алексей Нягин каланӑ тӑрӑх, Елена экзаменсем тытса пӗтерсенех черетлӗ ӑмӑртӑва хатӗрленме пуҫлӗ. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн эфирта тӗл пуличчен.